Usuario di 24ora.com, nos ta ku un di nos baluartenan den karnaval, laga nos pone típiko, deraste un género ku nos por menshoná. Nos tin un persona hopi, hopi, ku hopi aña di eksperensia. Nos ta papiando nada mas i nada ménos ku di Ivan Quandus, kende apesar di ta un músiko, kompositor, areglista, producer, e tin vários título, pero e kos ta ku nos tin hunto ku nos a traves di 24 Ora. Bon bini, Ivan. Hola, bon tardi i danki pa e invitashon tambe. Ivan, nos ta kier a kuminsá ku analisá un tiki over kiko a pasa Tumba Contest e aña aki. Bon, Tumba Contest, manera tur hende sa, ya pa vários aña ta konfrontando challengesnan, vooral loke ta partisipashon. Mi ta kere nos tur ta konsiente ku karnaval ta tin su diferente eranan. Ta tin e eranan ku por ehèmpel kaminda tumba tabata dominá. Senan tabata añanan 80 kaminda bo tabata yena RCA stadion full. Anto despues ku tempu el a kambia, kaminda tumba a kuminsá kai i soka pariba i brug a kuminsá krese. I ainda nos por kòrda tambe kon Joe Laveist Bòrpark tabata rant rant ku over di 10, 12 mil hende. Tumba tabata mas, laga nos bisa, favorito, tabata mas gustá ku e mesun Road March i Calypso, korekto? Bon, tabata un temporada ku e tumba, loke ta e festival riba su mes tabata mas grandi, pero semper tòg karnaval ta ta den e temponan ya ta ta Calypso, pasobra e tempo ya no tabata tin soca ainda. E tempo di Lord Boxo, Young Quicksilver, e genero di soca no a drenta ainda, ta pasa na añanan 80, mi sa si bo ta kòrda tempo di Crazy, Arrow, bo tabata tin un otro guy Lord Blue mi ke sa. Nan a bin ku e movimiento di soca, anto Sparrow tambe a kuminsá, pero den finalnan di 70, komiensonan di 80. I esei tambe a susedé tambe tempu ku S United a lanta aña 80, tempu Mighty Reds, Mighty Cliffy. I djeinan tambe el a keda desaroyá te kaminda nos ta awe. Kaminda bo sa nan tin nan split e den dos parti, kaminda bo tin e groovy soca i e power soca. Kedando na tumba ainda, dikon bo ta kere e faktor di tres komposishon so e aña aki komparando ku aña pasá tòg ta tin mas o ménos un 10, 11? Dikon e faktor di tres komposishon so òf ta kuater a tabata tin e aña aki komo tumba no loko, laga nos pone tumba real? Bon, mi ta kere nos tabata mirando ta bin kaba for di un par di aña atras, dus nos ta wak e partisipashon ta bahando. Un faktor hopi grandi ku ta un ròl ta plaka. Plaka, tur partisipante ta bisa pa bo por presentá un tumba, nos ta papiando di sigur un kapital over di 5000 florin bai ariba. Kaminda bo tin ku práktikamente bo tin ku paga full banda ku ta full live i bo tin ku paga balerinanan, bo tin ku paga brass section, siendo den Calypso ta nan por bes. Nos ta te na final, esun ku klasifiká, nan ta pone brass section, ora si ta nesesario. Anto i nan kostuum i tambe ta dependé ya pa bo ta den e kontienda, ta hopi importante tambe pa bo ta mustra bon. Anto hopi bia e faktor tambe bandanan popular ta pone preshon riba e kantantenan nobo, den e kaso ku e rookienan. Si nan tin suerte ku nan ta haya banda ta ok, pero hopi biaha e bandanan grandi ta charge basta plaka pa un kanshon di 5 minüt. Awor, dikon no a bin ku e faktor All Star Band? Esei a yega i wòrdu planteá un biaha, mi ta kòrda den soka, pero atrobe manera nos tur konosé, kada grupo di karnaval últimamente tin su banda, dus semper e bandanan tin nan fan club ku ta bin apoyá nan. Anto e ora unda bes bo bin ku e All Star Band, bo ta kibra e sensashon einan. Dus ta keda un problema tòg? E ta keda un problema tòg. Mi manera di bisa, mi tin mi opinionnan, ma presentá algun idea, por ehèmpel den kaso di tumba, un di e faktornan ku tambe mi ta mira ku ta hopi biaha. Den kaso di Kòrsou, ban kompará Aruba Kòrsou, aki no ta di kompará, pero si nos wak bon, Kòrsou ta enfoká riba su tumba 100%. Dus e tin un festival di tumberito i e tin un festival di tumba grandi. Akinan den apenas tin biaha tabata un siman di diferensia òf 2 siman máksimo, bo tin un festival di tumberito, festival di tumba grandi, festival di calypso i road march infantil i hubenil i bo Soca Monarch. Dus bo ta bezig ta deal ku kuater festival kaminda tin un presupuesto pa tur e festival, eigenlijk den kaso ku pa Smaak, Stichting Músika, e mesun bolo tin ku repartí den kuater, si na Kòrsou ta dos. Nos a skucha di parti un par di músiko ku ta bisa e lugá no tabata adekuado e aña aki. Nos ta preferá bai Balashi Garden, kaminda nos ta sinti nos un tiki mas kalor di hendenan. Esei ta algun músiko a trese esaki dilanti i e faktor plaka manera bo di. Bon, mi ta kere eigenlijk un di e faktornan ku hopi no ta mira, no. Mi ta kòrda den mi tempu, ami mucha di 19, 20 aña tabata bai festival di tumba. Es mas, ami mi ta kòrda tempu mi ta mucha, tempu ku Robert Jandor a gana su promé tumba, tabata na Wilhelmina Stadion, aña 75 si òf 76 si mi ta erá. Dus ya mi tabata tin e smak di forma parti di festivalnan. Anto mi ta haya e dékadanan a pasa i tur e organisashonnan, den kaso di SAK, Smaak, tempu e ta Asoma, awoki ta Músika, nan a foka, enfoká riba e públiko fanátiko di karnaval desde aña 80 bin ariba i lubidá kuminsá enfoká riba e generashon nobo. Pasobra si bo wak den kualke festival, kuantu hóben ban bisa entre 25 ku 35 aña bo ta haña den stadion? Si bo wak bon, basikamente ta e hendenan ku tin mas di 2, 3 dékada ta bini den e festival. Anto mi ta kere ei ta un dje puntonan ku mes bai taki riba dje. Otro dje puntonan ku mi ta kere, esei ta mi opinion, e organisashonnan mester kuminsá involukrá hóbennan pa forma parti, pasobra atrobe nan tin otro ideanan, pero mi sa ku e organisashon ta konfrontá e challenge ku no tin interes di hóbennan. Anto ei ta un dje problemanan. Dus mi ta kere un dje solushonnan ta kuminsá envolvé hóbennan den organisá, pero ya atrobe e faktor ta tambe ku no tin hopi hóben ta interesá pa traha voluntario. Tur hende ke, esei ta un otro kos tambe. Tur hende ke mira plaka promé. Si no tin plaka, no tin trabou. No tin trabou. E otro kos ta, abo tabata presidente di huradonan Tumba, korekto? Den kaso ki mi ta presidente di hurado di Tumba pa e ultimo 4 aña. Ultimo 4. Riba petishon di e banda. Awo, Ivan, poniendo esaki den un konteksto o den otro, dikon músika ta wòrdu mas ku e soka festival i no ku tumba? Awor, mi ta kere esei ta un tópiko ku ami no por òf mi ta kere mi ta preferá di no duna un kontesta pasobra mi ta kere nos tur sa kiko e situashon ta. Anto e ta e ta un situashon ku eigenlijk mi ta kere a kuminsá un bon stap e aña aki kaminda a trata di trese e dos organisashonnan, den e kaso aki ku ta Smaak i Stichting Músika, konhuntamente ku Ambiensis Organization. Nan e na purba forma di konektá e dos bandanan, dus e dos polnan eigenlijk na otro. Dus mi ta kere nan kuminsá bon e aña aki, at least di a purba, ya, despues di e temporada aki mi ta kere kada un ta bai analisá, anto wak si ta bai kontinuá ku esei, pero mi ta kere union ta hasi forsa. Ok, e wild card e aña aki den soca, kon bai e? Den ki sentido? Den sentido di duna chens. Duna chens. Ta tin hopi artista, hopi cancionnan cu a bira cancionnan mas popular, no a haya chens aki. E aña aki tabatin wild card. Ki como experiencia cu hurado, cu tur esey hinca den otro, dicon nan haya nan mes ta tuma e decision ey ad hoc e momento ey of e ta den un beleid nobo of un statuut nobo? Wel, te ku un par di aña pasá mi tabata atendé reunionnan di Stichting Musica komo konsehero, dus no ku mi tabata bor di Stichting Musica, anto e no e no ta den e reglanan di e festival, pero di lokual mi a komprendé den pasado el a yegi pasa ku nan a introdusí un wild card, pero e tabata di un otro nòmber, pero mi no por bisa presis ta ki aña esei tabata ta. Dus el a yega di pasa den pasado kaba. Awor, e papiamentu ku tin ku Road March Soca, tabatin un Road March e aña aki? E palabra Road March, Soca, hopi biaha nan ta konfundí. Soca ta un género, un style di muzik, mes ku bo tin rock, Bo tin bayenato, bo tin merengue, soca ta un genero. Road March, na kere mi ta kere e tempo ya, nos ta papiando di e añanan di Emilio Cruz, Sap, na kere yam'e festival, no, Calypso and Road March Contest. Si mi ta era prome kesey ta ta Calypso Contest, despues na pone Calypso and Road March. Si nos bai bek den tempo, añanan sesenta, setenta, Si bo skucha drummernan i e kongeronan kon nan tabata toka e ritmo, no ta lokual e drummernan ta toka awendia. E sla tabata diferente, pero nan a yama e road march. Dus, pero road march, kiko nos ta definí bou di road march? Road march ta, kon ta bisa, e palabra ta bisa road march, nos ta buskando un kansion. Pa bai kaya. Subi kaya. Pa subi kaya. Dus mi ta kere, anto esei ta e parti bunitesa. Kasualmente mi tabata komentando esei den e dianan aki. Nos na Aruba, pasobra nos mester ta orguyoso ku nos tin asina tantu style di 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 soka kompara ku e otro islanan ku apenas bo sa bo ta haya un dos tres tipo di style. Por ehempel bo tin groovy soka, bo tin e power soka. Pero bo ta haya e mesun artista di power soca e por toca bo groovy soca tambe, manera Machel Montano, Cass. Dus siendo aki nan Aruba, mi cu mi nos por cuminsa menciona, ora bo scucha e style di Robert y su Solo Banda Show, bo pone Dushi Band ta totalmente diferente. Djei bo ta corda den tempo di Vibracion 74, S United, BMW, Despues a bin Chups, despues numero a bin ariba, bo tabata tin prome ku e Le Groove, Tax to the Max, Eclipse. Dus Gario so a krea komo kuater style di soka, sin konta e restonan, Claudius ku su style. Asina nos ta sigui bin ariba, Kwasi, Search. Awendia nos tin Groove Master ku ta e e new generation di di Le Groove. I asina nos por menshoná anto tur ta kai den e mesun bundle di soka, pero wak kuantu variashon tin. Por e pueblo ke yama e Road March, bo ta di akuerdo kuné? Ami personalmente mi ta kere, ami personalmente, mi ta kere nos tin ku bai bek Road March. I mi ta kere un di e e faktornan ku a kambia di Road March Contest pa Aruba Soca and Monarch, cual mi ta respeta esey. Esey tabata un decision di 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 bandanan cu a uni e tempo ey pa forma e Stichting Musica. Mi a manera ta bolbe bisa, mi ta respeta nan opinion, pero mi opinion personal mi ta kere nos tin cu laga e campo habri pa tur tin e mesun derecho pa wordo corona y pa bay. Ta guia e carnaval. Bon, nos tin hopi pa conversa pero e tempo ta cortico. Laga nos gradeci bo persona Ivan, danki pa ta hunto cu nos. Tras di camara nos tin nos amigo Benny Lee, e otro camara patras di mi nos amigo Diego Lugo. Nos ta e prome den noticia. Keda bo pendiente pa hopi mas.